welcome back to my channel. I hope you're doing okay. Today we're going to be watching Cutie Pie 2U and the new episode of My School President as well. Now last week I watched My School President and I really loved it, and then I actually struggled a bit with Cutie Pie, right? I got a little bit frustrated in places with some of the lack of communication. And last week I said to my friend, I was like, I wish I had watched Cutie Pie first and then My School President, so I feel like I'm just, going up. Whereas I feel like compared to My School President, which is doing amazing right now, Cutie Pie is always going to feel like a little bit of a disappointment. So I've switched it around this week. This week I'm watching Cutie Pie first. That's what we're doing right now. And then I'll go on to My School President. It won't make any difference to you guys, but it will probably mean that I enjoy this a little bit more than if my brain is still like in the new My School President episode, you know? Let's go into it. We're probably gonna get some drama, no? Undoubtedly. I've got my Valorant volume. Where are we at? Yeah, probably gonna get a little bit of drama, no? Or a little bit of sadness, maybe? I don't know. ก็เหนือเดินออกมาไม่บอกกันเลยเราแค่อยากอยู่กับศีลน่ะจะอยู่แบบมีสติหรือว่าไม่มีสติเราก็อยากอยู่กับศีลทั้งนั้นเรื่องนี้ต้องบอกนะครับเรื่องอะไรเกื้อที่ออฟเฟอร์ให้ไปเป็นศิลปินของค่ายคอสมิโซเอนเตอร์เทนเมนต์ที่เกาหลีอยากไปครับ We're just carrying on where we left off. เรื่องงานแต่งงานก็ไม่เห็นเป็นไร I love him. I love him. If you don't want him, I'll marry him. ไม่เห็นเป็นไรเลยมันจะไม่เป็นอะไรได้ไงเฮียจะเอายังไงครับหนูเกื้อล่ะไม่เกื้อทำไมครับหนูจะเอายังไง You wanna go to Korea? You must have some kind of plan in mind about what you want, right? ถามเกื้อล่ะครับ Because you're one of the people getting married. ยังไม่อยากแต่งงานกับเกื้อแล้วหรอหนูเฮียไม่เคยไม่อยากแต่งงานกับหนูแล้วเฮียถามเกื้อทำไมครับว่าเกื้อจะเอายังไงอ่ะ It's called communication. You should try it sometime. ไม่ใช่หรอการแต่งงานเป็นเรื่องระหว่างเราสองคนเฮียก็ต้องถามหนูสิว่าหนูอยากเลื่อนไปก่อนหรือว่าหนูจะเอายังไงเกื้อไม่อยากเลื่อนครับ Bring it forward. เกื้อไม่อยากยกเลิกอ่ะเกื้อไม่อยากไม่มีเฮียHe considers it like an either-or situation, right? Well, he did in the first one too. That's what I mean. It's the same issue, no? Leanne's always been okay with it. At least Ku was being honest now. And talking about it. Even though it's difficult. I'm in love with that man. I know. I've been saying this since episode 1. เพราะฉะนั้นหนูเลือกสิ่งที่หนูต้องการหนูอยากทำเฮียก็จะเลือกในสิ่งที่เฮียต้องการเหมือนกัน
ไม่ว่าหนูจะเลือกอะไรหรือเฮียเลือกอะไรหนูก็จะมีเฮียอยู่ We love him. He's perfect. He's perfect in every way, no? He had his character arc in Cutie Pie, and ever since then, he's just been perfect. Oh, I love him. Someone did say to me that, you know, the reasons why Kua wasn't talking to Lien about it last episode was because it could potentially mean he has to move to Korea and stuff like that. And it's like, I understand it, but for me, that's more reason to talk to him about it, no? So I'm glad that he's actually had this conversation. No, cute! I love him. I love him. I want one. Can I have a Lien? I want one. He's so sweet. And very understanding, just as we thought he would be. Even if his feelings are a bit hurt about it, he's been, like, nothing but wonderful about it. It's good. He very green flag. Very husband material. So I'm guessing they are going to bring the wedding forward, since Kua said he doesn't want to push it back. He doesn't want to cancel. And he still wants to accept the agreement, right? So the only other option is to bring it forward. Well, his mood improved. Don't do that. That's very weird. Don't do that. Perfect. Those two are just wholesome, though. They're just really wholesome. They still cook together. I love them. I love them. สีแบบนี้เกื้อก็ชอบนะแบบเทาๆอย่างนี้ยิ้มอะไรเฮียมองอะไรไม่ต้องมองเกื้อเลยไม่ให้มองหนูแล้วมองใคร My 2 days? Holy moly. That came round quick. We really did bring it forward. ตื่นได้แล้ว Literally me every morning. Don't wanna. Back to sleep. ต้องตื่นแล้วหนู วันนี้ต้องไปดูสถานที่จัดงานแต่งงานนะ ขออีก10 นาทีไม่ได้เหรอครับเฮีย ไม่ได้ ถ้าหนูขอ10 นาทีเฮียจะทำอย่างอื่นแล้วนะ เฮีย Poor boy just wanted to sleep. Cute. จะตื่นไม่ตื่น That's so sweet, no? ตั้งแต่หนูฝึกงาน หนูไม่เคยจะให้เฮียเลยนะ เกื้ออยากเก็บเลยวันนั้นน่ะ We wouldn't even see a scene like that, would we? We've only got 4 episodes. เฮียจะรอวันนั้นครับ Right? I didn't even think about it. When I think about Cutie Pie, I forget actually how spicy it was in Yeah. places. ไหนบอกว่าต้องตื่นแล้วไงครับ
Congrats, he's awake. That man is stunning, though. I could just rename this episode to Ember Simps for Z for 1 hour. My goodness. ทีนี้เกลือไปอาบน้ำแล้วเฮียเกลือไปแล้ว Here is horny. He frisky this morning. ตรงนี้คือพื้นที่จัดงานทั้งหมดเลยครับ We get to see Perth this episode. I forgot. สถานการณ์ตอนนี้ SOS 100%แล้วครับ Was not paying attention to the preview. I remembered. We saw him in the preview, right? We get to see him. We get to see Perth. Let's go. Let's go. Let's go. I was about to be like, wait, they're getting married this episode? Like, that seems a bit quick, but then I keep remembering there's only 4 episodes, right? So they gotta get a move on. You guys are looking cute and domestic. What? เห็นไหมล่ะครับเฮียว่าไม่เห็นจะต้องรีบขนาดนั้นเลย Cute. Diao and his little kitty cat mouth. แต่นี้ก็ไม่ตรงเวลาเนี่ยครับเฮียก่อนเวลาไปมากเลยนะครับ วันนี้ใครกันแน่ที่รีบเฮียไม่ได้รีบขนาดนั้น ก็เดียวกลัวเฮียดุเนี่ยครับ เฮียดุอะไร ก็ดุเป็นปกตินี่แหละครับดุ Cute. เฮียไปดุน้องเดียวตอนไหน เนี่ยนี่ไงครับ ตอนนี้เลย น้องเดียว ครับ เรื่องที่เราคุยกันไว้ น้องเดียวคิดว่ายังไง แล้วคนเดียวไม่คิดอะไรบ้างหรอ Oh, I remember. คิดอะไรครับเฮีย น้องเดียว ครับ จริงๆแล้วเฮียกับน้องเดียว ก็ควรจะขยับความสัมพันธ์บ้างไม่ใช่หรอ They're not gonna get married. Cause didn't someone tell me Naughty Babe is set like years, like 5 years after Cutie Pie? And I don't think they're married in it. พร้อมแล้วค่อยบอกเดียว So these guys wouldn't get married for like 5 years. I'll have to double check, but I think that's what someone said. That Naughty Babe was set like years afterwards. It was cute though, that they're hinting at it. Mm-hmm. อ้าว สวัสดีครับ คุณเหรียญ สวัสดีครับ คุณหนู How do you get by day to day, sir? โอเค He doesn't seem to have the competence to survive on his own, though. อ๋อผมสบายดีครับ คุณเหรียญ แต่เกลือว่าดูไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ อ๋อ No one can say you're not honest now. Jeez. ไม่มี15ไม่มี50 100%ครับ เหนื่อยก็พักบ้าง เดี๋ยวไอ้อี้ก็มาถึงแล้ว ให้มันช่วยอะไรบ้างก็ได้ คุณอี้กับคุณคนเดียวถึงแล้วครับ Always arrives 15 minutes early. ตอนนี้เตรียมงานไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในดีกว่าครับเชิญครับ It's cool that Kura's gonna get his beach wedding, right? That's what he wanted. I like it. เชิญครับ Cute picture. ตรงนี้คือ
พื้นที่จัดงานทั้งหมดเลยครับ ขอโทษครับ ระวังหน่อย ขอโทษครับ หนูเป็นไรไหม ไม่เป็นไรครับเฮียขอบคุณครับ He gets so serious so fast as soon as Kua's involved, no? Like, how dare you? หนูว่ายังไง คุณเฟยคะภาพปูโต๊ะมาสีนี้เลยค่ะ อ๋อครับ คุณเฟยครับผมดอกไม้มาแล้วให้เอาเข้ามาส่งเลยไหมครับ อ๋อได้ครับ ครับผม คุณเฟยคะคุณเลขาคิมเรียกอะค่ะ อ๋อ บอกเขา This เดี๋ยวผม seems ไปหา like a lot for Foy to manage, no? I don't know why I don't have faith in him. I really should, I guess, but เดี๋ยวเอาไว้จัดพิธีส่ง it just feels like a lot for one person to be in charge of. ส่วนซุ้มดอกไม้ตรงนู้น เดี๋ยวจะมีดอกไม้เข้ามาเพิ่มครับ Never mind, he knows us. He got everything under control. อ๋อ ใช้เป็นพิธีแลกคำสาบานนะครับ อาการดีนะเนี่ย Hmm. Best side couple incoming. เกื้อเอ้าไอเดียวสวัสดีครับ Cute พี่สวัสดีครับมึงเดินมาจากด้านนู้นเหรอ Diao looking cute as fuck, no? เขากำลังเจอกันอยู่อ่ะ เดี๋ยวก็เลยยังไม่เห็น I love him too. งั้น He's เดิน sweet. ตรงนู้นกัน ไปสิ There goes Jelly Gang. เดี๋ยวเฟยขอตัวไปจัดงานต่อก่อนนะครับ ขอตัวนะครับคุณเรียน ทำงานดีกว่า Cool sunglasses. งานนี้มีเหนื่อยว่ะ ส่วนคิดว่าชุดนี้เข้ากับงานนี้ไหมครับ I feel like the actual wedding itself is a lot more towards what Kua wanted when they had different ideas and stuff. But I think the main thing is like Lien just wants to marry Kua, right? He doesn't really care อืม as long as he gets to marry เดี๋ยวก็ Kua. จำได้อยู่แหละว่าเกื้อไม่ค่อยชอบสีเนี้ย ขอโทษที่เพิ่งมานะครับ อะไรมึง มา ช่วยกัน We have all six together for the first time, right? Is this not the first time? Oh no, they were together for the concert thing. The festival. ต้องเอาไงวะ ตอนนี้มึงช่วยโทรหาทรัพยาภาคก่อนเลย สี่คุ้น อืม โจ๊กเกอร์ว่าไงครับ ไม่ค่อยมั่นใจเลยว่ะ I thought you guys picked colors and Okay, stuff, Lemon. no? No enthusiasm whatsoever. คุณเหรียญครับ คุณหนูเกลือครับ สถานการณ์ตอนนี้ SOS 100% แล้วครับ Okay. Way to inspire panic among the masses. ตอนนี้ทุกอย่างที่คุณเหรียญและหนูเกลือเลือก ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดเลยครับ ยังพอมีเวลาแก้ไขสถานการณ์ไหม I did think it was a lot for one person to be in charge of, no? I don't know. What is going on in that thumbnail? That Nua and Sin, hello? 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 ตอนนี้ทุกอย่างที่คุณเหรียญและหนูเกลือเลือก ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดเลยครับ Okay. What exactly is the แล้ว issue? ยังไงต่อ
สีสุภาพที่เป็นทางการที่คุณเหรียญเลือก ก็กลายเป็นสีเหลืองอ๋อย แล้วก็สีชมพูครับ How? ส่วนสีที่คุณหนูเกื้อเลือก สีเทาขาวคูลๆก็กลายเป็นสีเหลืองจีวรพระครับ How? How does that even happen? ดอกไม้ที่มาส่งก็น้อยเกินครับ แล้วเราจัดงาน outdoor แต่เหมือนว่าสภาพอากาศ จะไม่เป็นใจครับ คุณเหรียญคุณหนูเกื้อครับ ทำยังไงต่อดีครับ ยังพอมีเวลาแก้ไขสถานการณ์ไหม น่าจะพอมีครับ ถ้าจัดการไม่ได้ก็ไล่ออก เปิดทำได้ครับ Damn. ได้ครับ Sometimes I forget how savage he can be. รออะไร อ๋อหมายถึงคุณหนูเกื้อ คุณคนเดียวแล้วก็คุณอี้ใช่ไหมครับ ยังไม่ไปจัดการอีก อ๋อ ผมเองนะ You gotta fix it, man. Your job is on the line. Go. ทุกคนทำงาน ลุย That's probably not the first time he's been threatened with being fired. Cute. Jeez. Fix it or you're fired, god damn. Cute. ครับโอ้ย Cute. I love them. This show has definitely got some really cute โอ couples. เคไหม I like that they're wearing like matching outfits, no? เฮียล่ะ I mean, I guess they are too, but not as closely matched as them. ไม่ได้เครียด โอ๊ย ไอเหนือ เป็นไรวะ ปวดท้องอ่ะ ปวดมากเลย โอ๊ย อยู่ดีๆก็ปวดเหรอวะ ไส้ติ่งแตกปะเนี่ย ไม่รู้ดิ ไหวปะเนี่ย What was Diao doing? ไอ้ศีลมึงโทรเรียกรถพยาบาลดิ They're up to something. ทำไมวะ What are they doing? ไปอะไรของมึงเนี่ย I was wondering why Diao was sneaking away or เข้าไป something. ข้างในกับกูก่อนไหมโอ้ยไหวปะเนี่ย They're all in on it, no? Everyone but Kua. รอดูเลย วิศวการละคร มึงกับกูไปกินไวน์ดีกว่า โอ๊ย โอ๊ย มึงพาเหนือมาที่ไหนเนี่ย ที่นี่มีคนเหรอวะ โอ๊ย เอ้า ไอ้ต้น หาย โอ๊ย หายละ เราไม่ได้เป็นไร Very sneaky. นี่มึงก็แกล้งหลอกกูด้วยเหรอ Even I was concerned for a minute. เปล่านะเกื้อ เรายังไม่ได้พูดอะไรเลย ไม่ได้พูดก็ไม่ได้แปลว่าไม่ได้โกหกนะเว้ย โอ้เสียเราด้วยนะพวกมึง Cute เสร็จยังไอ้เกื้อ เอ้า พวกมึงก็มาด้วยเหรอ ดิเพื่อนคนแรกในกลุ่มแต่งงานทั้งทีอ่ะ ไม่ให้พวกกูมาได้ไงวะ Cute, we got the whole engineering gang ไอ้ back. สิ่งเดียวคนเดียวอ่ะมาจองตัวพวกกู เอาไว้ปาร์ตี้สลักโสดมึงเนี่ย ขอบใจนะเว้ยพวกมึง Hmm. อันนี้พวกมึงจะทำซึ้งกันเสร็จยังเนี่ย มึงเห็นใบเกื้อพวกกูมีเสื้อตีมให้มึงเนี่ย รีบไปเปลี่ยนเลย จะ
ได้มาปาร์ตี้กันต่อ Diao's outfit looks ว่าไม่ cute, พอใจ no? เดี๋ยวกูนั่งรอนะ ยินดีด้วยว่ะ เหรียญ นี่ปาร์ตี้สละโสดกูเหรอ กับคนอื่นๆไม่ว่างอะแต่เห็นบ่นอยู่นะ ว่าใช่มึงจ่ายอีกรอบ You didn't invite what are the names? Top and Win? That Boone and Prem's characters? How dare you? ขอบใจวะ อะไร เป็นอะไร These two are good besties. น้อยใจเหรอ น้อยใจอะไรวะ แค่เห็นปีที่ขวดไวน์กูก็คุมละ อีกอย่างอ่ะ กูกำลังจะแต่งงานวันพรุ่งนี้ กูแทบจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลกแล้วคืนนี้ รู้แล้วเว้ย แต่งไปอะมึงก็ไม่มีสิทธิ์อะไรในกฎหมายซะหน่อย ทำไมมึงยังยืนยันที่จะแต่งกับน้องตอนนี้วะ มึงจะถามกูแบบนี้กี่รอบวะ สิทธิ์พวกนี้ควรเป็นของเราตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ กูไม่ได้อยากให้มันไม่มีสิทธิ์แบบในตอนนี้ กูอยากทำให้ทุกอย่างถูกต้องสำหรับหนูเกื้อ และครอบครัวหนูเกื้อที่สุด เท่าที่กูจะทำได้ โดยเฉพาะคุณตาของหนูเกื้อทั้งสองคน แล้วตัวมึงอะ กูทำไม มึงไม่ได้อะไรจากการแต่งงานครั้งนี้เลยนะเว้ย นอกจากมึงเอาตัวเองไปผูกมัดไว้กับคนอื่น That's literally what marriage is, แล้ว man. กูต้องการอะไรอีก หลักประกันที่ครบถ้วนไง อย่างน้อยก็ความรู้สึกของมึงปะวะ Why do you sound like you're trying to put him off? Come on มึ now. งพูดอย่างกับมึงบังคับความรู้สึกตัวเองได้อะไอ้อีกูรู้ แค่รักกันมันไม่พอ ต่อให้ใครจะพูดสวยหรูยังไง ว่าแค่รักกันก็แต่งงานกันได้ก็เถอะมันก็มีบางครั้ง ที่กูเป็นฝ่ายยอมหนูเกื้อ หรือบางครั้งหนูเกื้อเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แต่กูกับหนูเกื้อ อยากมีกันและกันในชีวิตของเรา จากนี้และตลอดไปอย่างนี้ Very cute. Very romantic. I really like this reprise of the original OST. กูก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง แต่กูก็อยากใช้ชีวิตกับหนูเกื้ออยู่ดี Hmm. มึงทำได้อยู่แล้วเหรียญ ขอบใจวะ Very cool. Good besties. We like it. Pretty. Texting Dio. Hello. You're looking very gorgeous right now, no? What's up with that?
เฮีย ทำไมกลับดึกจัง ทำไมยังไม่นอนเหรอครับ เฮียกำลังจะนอนแล้ว กูนายนะครับเฮีย กูนายนะน้องเดียว I love them. Okay. What's going on with these two then? Isn't it sweet that he does it at the same time? So supportive. คุณนายนะครับศีล ราตรีสวัสดิ์นะครับเหนือ Oh, I hate it. I can't. Not today. I can't. I really hate it. เราขออนุญาตนะศีล เราขออนุญาตนอนใกล้ศีลนะ Cute. Wholesome side couple alert. Okay. โทษนะครับเหนือ เรายังจูบไม่เก่งอ่ะ ไม่เป็นไรครับศีล ไปบทเรียนต่อไปเลยดีกว่า I'm on an emotional roller coaster right now. Between the heartbeats and then all of this stuff going on. Oh my gosh. Oh, he's so cute. I didn't think we were gonna get any scenes like this, let alone one for these two, no?
Yeah, it's good that they get more screen time. It's really good. I guess the precepts don't really say anything about this, no? My poor dude's gonna end up in hospital trying to spend the night with you. งั้นไปบทเรียนต่อไปเลยไหม Do you? You seem like you're in danger right now, fam. Holy moly, no. Oh, we got sweater paws and everything. I have a friend that really, really loves this couple. I'm just like imagining what his reaction's gonna be. I'm telling you, my dude's gonna end up in hospital. เป็นไรไหมครับเหนือ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวว่าเรานอนกันไหมครับสิน ครับ Cute. Even he knows when it's time to quit. They're cute. No, come on. They're so sweet. I should hope so. ถ้าหนูไม่ให้เฮียเล่นน้ำเฮียเล่นหนูได้ไหมล่ะ What is this episode? What is this episode? Wait, are we not gonna get to see Perth? I thought we were gonna get to see Perth. I swear, if he was in that preview and he's not in this episode, I'm not gonna be happy. Unless they get married next episode. Maybe he's in next episode. I don't know. That seems like a fire hazard. เฮียมานั่งทำอะไรตรงนี้คนเดียวครับ คิดถึงหนู Mm.
ครับ เฮียคิดอะไรเรื่อยเปื่อยรอหนูอยู่ The way he looks at Kua. หนูเกื้อครับ หนูอยากแต่งงานตอนนี้จริงๆใช่ไหม ไปปาร์ตี้สละโสดกับเฮียอี้มาแล้วเกิดลังเลเหรอครับ ไม่เคย เฮียไม่เคยลังเลว่าเป็นเรื่องของหนู เฮียเป็นห่วงหนู เกื้อจะแต่งงานกับเฮียครับ ผมมาแต่งงานกันนะครับ No. บอกแต่งงานกับเฮียอีกแล้วนะ ก็ช่วยไม่ได้นี่ครับ ก็เกื้อรักเฮีย เฮียก็รักหนู I don't feel like you should go swimming while you're a little bit intoxicated, sir. เฮีย จะทำอะไรอะครับ เฮ้ย เฮีย ใส่เสื้อผ้าเลย Cute. Damn. เฮียจะไปเล่นน้ำ หนูไปเล่นกับเฮียไหม เฮียมาเล่นอะไรตอนเนี้ยไม่เอาอะครับ ถ้าหนูไม่ให้เฮียเล่นน้ำ เฮียเล่นหนูได้ไหมล่ะ เฮีย You wouldn't let him do anything with you while he was drunk. I'm just throwing that out there. But I'm not gonna complain. And it's gotta be better than swimming in the ocean at night drunk. We've seen someone do that before. Didn't work out great. เฮีย Lord have mercy, that man has muscles. เดี๋ยวมีคนเห็นนะครับ ไม่มีคนเห็นหรอก เฮียเคลียร์หมดแล้ว You planned this? My goodness. This takes bonding moments at the beach to a whole new level now.
Jesus Christ. ไว้พรุ่งนี้ดีกว่าครับ ไหนๆอะเมย์ก็จะแต่งงานอยู่แล้วครับ I was gonna say something and I've just completely forgotten. พรุ่งนี้เป็นวันที่เกื้อกับเฮียมีความสุขที่สุดครับ เฮียมองเกื้อได้ไหมครับ งั้นเฮียแต่งงานตอนนี้เลยได้ไหม Got the strength. เฮียจะรอพรุ่งนี้ You got the strength of 1,000 men to be able to say no to Leon when he is on top of you like that. ของหนูมีความสุขที่สุดในโลก That's what I was gonna say. The song, Nunu's cover version of this song, they need to release it. I want it. I like it more than the original. Lord have mercy, I nearly died in that scene. I nearly died. That was a life-threatening incident. Did they not show Perth in the preview for this episode? Did they not? Did I imagine that? I thought I freaked out watching the preview. Did they show something that doesn't happen for 2 episodes? What? เหมือนฝนจะตกเลยครับ ถ้าเรือปิดบาดหลวงมาไม่ได้แล้วเหรอครับ Oh my goodness. ถ้างานแต่งงานไม่เป็นไปตามที่หนูฝันไว้เฮียขอโทษ I mean, they knew the weather was going to be bad. That's fine. Okay, there's 2 things I want to... We're going to come back to this because we need to talk about this. I'm not going to miss anything, am I? Nope. Okay, let's check. So this is the preview for episode 2. คุณเหลียงครับ คุณหนูเกื้อครับ สถานการณ์ตอนนี้ SOS 100% แล้วครับ แต่งไปมันก็ไม่มีสิทธิ์อะไรในกฎหมายเลยนะเว้ยทำไมมึงยังยืนยันที่จะแต่งกับน้องตอนนี้วะ แล้วกูต้องรอถึงเมื่อไหร่วะถึงจะมีสิทธิ์ เฮียมานั่งทำอะไรตรงนี้คนเดียวครับ เฮียคิดอะไรเรื่อยเปื่อยรอหนูอยู่ เรามาแต่งงานกันนะครับ Am I going crazy? The fuck? Am I going crazy? Hold on. No way I'm going crazy. There's no way. Tomorrow? I don't understand. They took it out. Why would they do that? Perth was meant to be in that scene for the bachelor party. And it was in the preview. I wasn't going crazy. But then if you go back and watch the preview now, they've taken it out. This is the episode 2 preview for episode 3. And Perth isn't in it. But I've recorded what it used to be. And Perth was in it. So I was expecting Perth in that scene. And he just didn't show. And they've actually gone and cut him out of the preview as well. I feel lied to. I feel manipulated. Hello. Okay, sorry I got interrupted, but it was for a good reason. My milkshake is here. It's been a rough week for my family for a few different reasons, so we're all having takeout tonight, but I didn't really want anything, so I just got a milkshake. What? Perth? I've been lied to, no? I can't believe it. I cannot be the only person who was excited to see him. Oh, man. Is he gonna be at the wedding at least? Who knows? The audacity to cut him out of the preview as well, like they thought I wouldn't notice. No.
So the episode overall was really great and really cute, and I'm glad I watched it before My School President, because I do feel like I do enjoy these episodes. It's just in comparison, My School President is amazing, right? So watching this first, I was really into it. I was really enjoying it. It didn't drag on or anything. We had, I'm trying to think, I don't want to get all the other videos back. We had basically them just planning their wedding and moving it forward. And it looks like a lot of things are going wrong, from their outfits to the weather and everything, but I feel like the general idea, right, is that they're just happy to marry each other. So I think it's all going to work out and be fine. We've only got one more episode left, so it, you know, they have to they have to be fairly okay with stuff. We had Yi and Diao being cutie pies. We had Noor and Sin being cutie pies. They got a lot more screen time this episode. They were they had some good scenes. Their scene, can we go back to that? Their scene. I will bring that one up because goddamn. Okay. Calm down there, fam. So their scene right here, it was sweet, it was cute, it was a little bit spicy. And considering I don't think we've seen too much from them in Cutie Pie, the first 12 episodes, right? And even in this, really, they've not had too much screen time or time to work together this closely. I think they did really well, and I think the scene was very cute and it was very fitting for them. And then it got to this part. That scene, that moment, and then everything that follows right here, it's like a whole different vibe. No, it went from being like quite cute and a little bit funny and sweet to being like, damn. God damn, the way he just like pulls Sin towards him. And then we've got this kind of reminds me of Ghost Host Ghost House, right, with Kevin sitting on Plume's lap. It's that kind of same pose. There's something about this pose I really, really like. And then he's got the little the sleeves coming up past his hands and stuff. Everything about the scene, the vibe, completely changes. And it's really damn good. This second half especially was so damn good. I think they did an amazing job. Now let's talk about their scene, which also started off pretty hot, but also, you know, sweet, and it wasn't too much. And then you get to like, where was it? And then you get to like around about here, and I was like, holy shit, he looks really damn good in a tank top, no, and like the sleeveless top. And then it just kind of gets to that, and I'm like, oh damn, I'm hanging in here for my life right now. What the fuck? And then we get to this, and I nearly died. I think I nearly died. There was nearly a fatality, and it would have been just recorded on my webcam. There's something about it, I don't know. I can't explain it without sounding like a weirdo, but if you know what I mean, you know what I mean, right? God damn. he looks good right now. And he got the strength of 1,000 men to be able to have Lien on top of him like that and be like, nah, we should do it tomorrow. What are you talking about? Oh my goodness. Very, very good scene. You can definitely tell that they've improved and gotten more comfortable with each other. Damn. God damn. Lien and Kua's chemistry is off the charts. Yeah, I agree. Holy shit. Lien is the most green flag in any BL series. I agree. He perfect husband material. Very, very sweet episode. Definitely my favorite episode so far because there wasn't any miscommunication, right? They started off with a good conversation about what they were going to do, and then it was just kind of wedding planning and sweetness. I liked it a lot. It was great. My only disappointment was the lack of Perth. I was so excited for it. And I forgot, and then I remembered, like,
while I was watching this, and I was like, yes! And then he just never turned up. I'm very sad. I'm very disappointed. I love you, Perth. I really do. So I will catch episode 4 next week, and that should be the last episode, right? There's only 4 episodes. But that is it for now. Let me know what you guys thought of the episode as well. I thought it was very sweet. Alright,